Ina tua i dotna nihna bang zong a pai pianpian hin tun a kikhensa nihna maw, a kikhensa ei minam nih kigawm kik zo na um uh hia? A kei le a kigawm kik bang la bang key, a key point te bang bel denin zong pawlkhat bel gen khin uh cin maw, a gen beh nuam i om khak le, khi tua bang a kigawm ding bang hi le hang, bang key point dingin na um uh a? Tomno khat minute gen le zong minute 1 minute 2 le maw, denin zong tampi tak bel huam. A kikhensa minam nih cihte koi pen a hia gen nop? Ei lam dena i cih maw, hi R le Z group maw dena na gen en tua pen koi dan in a kigawm tuah thei ding hiam, bang key point hi le? Tua pen ken dawng sin nuam pong ing. Tua pen haksa mahmah inteh. Bang hang haksa mahmah hiam cih leh India pana North East teng pen Assam ahi zong, hi Arunachal cihte khawng ahi zong, hi taka Sikkim ahi zong, hua hua suk khempeuh ah Naga ahi, Manipur ahi zong, hi suk khempeuh pen landlock. Hi landlock teng pen Bangladesh tawh a kikhenna hang pen khatna biakna kibang lo. Ahi a Bangladesh pen East Pakistan, biakna kibang lo. A zenzen biakna kibang vet hi le bel hi teng pen a uh le India mang vet le siang ding hi na, a hiang India lo. Bangladesh pen East Pakistan kikhen leuleu hi na. Tua teng tua North East pen, a bupa North East pen hua Sikkim kim pan tan vet zo ding hi na, amau gam khat a piang hi le tua thu khat inteh. A hiang tua gam khat a piang le nampi pen Assam hi leuleu ding. Nampi Assam hi dingin a dang a ngeina a banna namneu teng namneu mah hi leuleu ding. Tua ciangah amau ding benefit om tuan lo. Tua lo ei teng tawh kihih leuleu ding ci ding ci le hang hi na. Mizoram pen a kaikhia pian kei hi na. Tua ciangah Zosuante omna a diakah Manipur Kuki i ci diam tua hom teng man to zo ding hi le tua thu khat. Tua teng va man kei ding cih zong pen khatna hi Mizo i influence, Mizo i huzap pen a dangten kinang vat zo lo ding. Tua ciangah benefit hoih lua om tuan lo. Tua hin tua pen lunggulh leng zong lunggulh thei hang. Tu huna pen zana mangmat pen baih zaw. I mang pen baih zaw. Let tuih bel gamla mahmah cih pen ken tua ciang gen pak nuam pong e. Tua bel almost impossible. A piang thei lo lua bel om kei. Almost impossible. A piang hi zenzen le i identity kep kul Malte kibang ding. Lakharte kibang ding. Tampi tak tun amau Malte dek bang identity aw kem zo nawn lo Mizoram ah. Tua pen siang mahmah. Tawmcik maw Pu Thanpi, question hoih in ah. Hih pen Mizo India lam side tawh hi lo in Chin State sung lian a teng a gen nuam ahi zaw dia na question. Chin State sunga maw, Chin State sunga. Kigawm thei ding hiam, i kigawm thei ding le a key point bang hi ding maw. A tom mah dawng leng. Piang thei lo ci bel om kei, piang thei ci ni maw. Ahi hang hamsa ding ci ni maw, Pu Suan Kim cih dan. A pian theih nang pen khatna Zomi teng i hat kul. Hat mahmah ding hi mai maw. Kilem ding, kipumkhat ding. Tua hi le pen bang cia hong pawlpih lo phamawh dingin kipawl ding hi ve. Ci mawk ni maw. En tua khat kipawl theih nang. Tua khit ciang khat om lai. In Chin State Myodaw pen Kawlpi hiam khat a kituah le, tua hi le automatic a i vekpi a kipawl ziau ding hi ve. Tua khat om. Naingan yi siam le Kawlpi a Kawl teng pen Chin State Myodaw pen Kawlpi a koih ding. Mate, hi Sagaing Division pan Kawlpi, Kaliwa ciang lakhia dingin tua i capital ci ni maw, tua pen Kawlpi a phut zo leng. Tua le i vekpi a khat zong kihazat nam lo ding, tua ciang Kawlpi kuam a om Kawlte a ding zong pine khat i Myodaw suak ahih ciang amau teng zong hamphat lawh ding, khangto ding e. Tua khat hi le bel bang cia ei le ei a hanciam zo zawzaw, bang cia a thupi suak lel ding in ah, tua in bel hong gawm thei ding cih point nih maw. Khatna bel Zomite nasia taka i kilem kul ding, hi zilzul lo ding maw. Lungdam ei. Lungdam mahmah ei. Hih tawh kisai ding khat a gen nuam em lai hia, tua dan a hong vet ni, kong van sap sang maw. Ken tawm kong behlap thei dia. Ai ve, kong behlap o. Ei. Ei, zang nop ei, point te hoih thei peuhmah ei. Ina, tua Chin Pyine sunga teng hi ang maw, tua i gen pen a diakdiak ina, R group le G group te. Focus ke tua khoi Chin Pyine, Chin State, Kawlgam lam suak ve maw, Kawlgam side. Kawlgam lam. In kigawm theih loh luat bel om kei, a kigawmsa zong kihi nai zong ina, nai ngai hi a, tungnung nuam kiom hamtang ci mai ni. In tua hang zong hi pen mai ina, a diakdiak ina, ZBC khawng mah gen kik, tungsak kik zel le hang. Tua mah zong suak ina, a biakna kipawlna ahi zenzen hang sawtsawt ciang zong, ko tua ci zaw leung, ko thu nei leung ci ahi zong, tua ciang ina hamphatna khawng bang zong la hi pah mai ina, ei kianga hamphatna ZBC budget teng ei kiang bang tung leh, gentehna CCOC hallpi ei kiang tung leh kilam leh, cihte pawl khawng hamphatna khawng mah zong suak ina, tua teng hang mah zong a kibuai la kisia suak in. In kei ngaihsutna bel kigawm theih loh bel om peuhmah ken cin. Ahi zong tua dana, kuate pau le lumio ci wara i ci hiam, bang i ci hiam, Mangte na hegemony a cih ci uh. Tua dan pian lungsim pen a kuakua in a nei kei le hang. Mata, a kuakua in a Falam a Khalkha ahi zong, a Zomi ahi zong, a Tedim ahi zong ina nei kei le hang. Tua hi leh i pawl theih loh nang om lo ding. In a beisa hun sunga, galkap kumpi, Kawl kumpi nakpi tak hong gak ei cia kuamah tang ngam lo, kuamah tang thei lo a, a kiciam cip tek hi ina, a miau min nei lo zong kikha mai ding, a diakdiak ina Tedim lamte bang, Zomi a deih Tedim lamte bang zong. Hua, Colonel Khen Za Mung te hun hi ina, Colonel Son Kha Vum te, E.K. Kim Ngin te cih khawng a kipan a tu dong mah Colonel Vung Suan Thang te hi ina. Chin Pyine ulian pen a kigual a, kigual a, kisem kei, ki-um kei hi in, ahi zong Zomite in a political idea taktak, vision taktak nei zo lo i cianga Chin Pyine bup pen kihluan mu zo lo cih theih zong hi mai ina. I pute kihta lua ina, i pute cihcih a mang i hih le zong lah ahi ding mah zong hi lel in cin. Tua khat zong suak in, tua i tak ciang ina kigawm theih loh bel om kenteh, ahi zong ina, ei a usa pe lo in mata vekpi san theih ding cih khat om leng a hoih ding hi in, tu laitak pen galkap kumpi neih taka hong ukna pana hong kikhah, hong kikol lian tai cianga, a thau tawi manman, a bang khat manman, a le manman teng ci mai ni, a kipei zelzul kei hi ina, zan lam a gen dan piana, a liha nepi khat hong om tai cianga tua a galkapte mun a awng, a vacuum pi a fill up dinga a kithawi ngeingai tek hi leng kilawm sang. Lungdam ei. Lungdam mahmah ei, Pu Mangpi. Pawlkhat bang zong la khuin yi la, ei a ong bang cia i hul tun sak zawh khak leh cian maw. En Spring Revolution pen a khuin yi la to ina tua dana zong tampi om in. En Pu Mang Sen en a mic unmute cina, an behlap nop om hiam? A thukimna hi zaw ei maw, a pa tua, Pu Mangpi gen dan maw. In, tena bel ahih leh Pu Suan Kim in, banga Mizoram tawh hong hih kha ina, tua bel ama zong question pi khat hong suak ve, bilbel in na maw. In, tua bel kikup kik pen bel hi, Kawlgam lam pang ahih leh maw. In kei hi muhna bel ahih leh, kipawl thei loh nang cih pen, leitungah pen bel hi US te tawh genteh leng zong pen, tampi tak, minam tampi tak mate, culture tampi tak kipawl khawm thei veve maw, naingan zia. Hi ina, tua hi teh kipawl khop theih loh nading cih bel om tuan sak kek maw. In, nena cih tak dan mah banga, a ultung sak lua, taka, letwaci oh nuam mate. Ina, tua, wada khat a man bek hi mai ve. Tun bang, Chin a kici zaw deuh ci mai ni, a deih taka a sih pom kei pong pen, hi CNF i cih mataw. Amau teng hi zaw ve maw. En, amau teng in a deih taka pum na khat kei pong ahih cianga tua hang beka ahi ci kei ve. Tua hong hi kei hen la, tua lo deuh khat in a kalsuan uh hi le zong amau zong tua sang bang gualzo khat zaw thei ci mai ni maw. En, ahih hang la, nena i cih tak dana, amah, ei mi, Zomi pen kitawm het tuan lo veve i cianga, a Zo, Chin Pyine taita dinga maw. Tua i cianga, hong ne, kinelhsiah thei het lo. Tua pen amau a telkhial lua maw, ahih kei leh amau hi minam veina in lek lua mahmah ina, mate, hong nelhsiah sawm uh hiam cih tua khat ina muhsak zaw ing maw. Tua ahih cianga leitungah pen i deih pen democracy ahih takteh, a democracy sungah pen hih dana, kinen niam gawp a khat bek diktak ultungsak gawp nopna i neih level mate a baih tuan lo ding. Ka siang gen theih zel dan a, gentehna in ah ei Zomi teng bei hen ci-a hong kithah mang sawm le zong a piang thei ding thu hi nawn lo ve tu hun ah maw. Tua dan mah banga en zong minam dang khat ci-in a bei donga hih talate i ngaihsut dan khat a va that mang ni cih bang hun zong tu hun a piang thei nawn thu hi lo. Tua i tak ciangah i kikup ding pen thu mah hi in ah, tua thu tungah om le hangin ah kipawl lah nading om lo. Tua tak tengah bang hong om leuleu ding hiam cih leh kei ngaihsutna i common language ding khat mate, a Chin state sungah Chin pyine a dingah i hih ahih leh tua dan khat pen a om theih leh tua pen hong lem pan ding. Tun i kiho ciang a Falam a Khalkha lam deuhdeuh tua ci mai nin, i kiho ciang pen a tamzaw pen Kawlpau khong mah common a kizang veve maw. Tua i ciangah tua i zat in pen i kibat lohna pen hong langsak in ah, ahi hang i kipau, i pau pen i sankhop theih tek le bel i kilem lohna bel hong kilem tuamsak ding na muang maw. Tua i teh i common language dan ding khat a i zat theih ding pen ei a zong introduce i hih zah khat in ah hong kizuih zawh le zong hi, hong kizuih zawh kei phial le zong ci mai nin, sacrifice namsang in ah tuat ni ci liang in ah ei a tek nusia ding. In ah, Manglai bang mate international hi ziau mawk ahih cianga maw, Manglai bang, Mangpau bang peuh common language a zang vet bilbel leng hanciam tek zaw ding in ah hi leng. Tu laitaka i sinsin zong subject pi khat mah i sin hi mawk ahih ciang maw, i native language te pen zong paituan sam lo ding, ahi hang i common theih nading in ah Manglai khong bang heu zang bilbel ding in ah, in tua dan a kigawm khop nading ah vaihawm le hangin bel hoih kha zaw thei ding hiam cih khat mate, kei hi ngaihsutna khat zong tua hi in ah, mailam ciangin ah bel bang hong ci ding hiam cih bel et zong bel tua zahpi in ah predict thei lo tuan khang maw. Ahi hang kipawl khop theih nading in ah tua dan hi leh a hoih kha tam cih kei ngaihsutna hi, lungdam ei. Lungdam mahmah ei Pu Mang Sen. Kician thei mahmah ei, i dawnnate maw, lungkimhuai mahmah ei. Comment pan zong tampi tak thangahnate kikum ziahziah un cih zong kigen in lungdamhuai. In hong en zong tun mi 470 bangin a lungdam mahmah na na share sak lai uh maw. Tuni taka i thu kikupte, i holimnate thupi thei mahmah in ah, mailam i Zomite koi bangin a kipumkhat thei ding hiam, koi dan in ah luangkhawm thei ding hiam cih tua tampi tak hih panin zong idea hong lutlut ding in ah zong ngaihsun. Comment panin zong hong gen ziahziah un maw. Tua hi leh no i comment te zong mi 460 val bangin a mu ahih ciangin ah a hoih thei thei hong comment ding uh, tua zong hong gen nuam ing ei. In media pu tungah kong ngen nopna, i vekin ah gallery review in ah mate hih bangci a holimna i vekin ah kimu thei dingin nong bawl mai dia mate, thugente bek lian hi lo in ah i vekin ah om diamdiam leng ah space ah maw. Lungdam ei. In tua tawh kisai in ah zong bel a key point te limtakin zong bel gen tek hang in ah, gen nai lo Pu Khawm Pau le Pu Pau Mung in ah hong phu valval na gen nup om hia, om kei leh a banah paito leng maw. A banah nawk to ko to. Ai ve, ai ve. Tua le a banah paito ni. Tuna ahi cin a dena bel Kawlgam sai hong cin. Tuna neng khat, tun neng khat a broad zaw deuh in maw. En hi a leitung sai in a gen leng. Tun Mizoram chairman Pu Lalduhoma bangin ah amah Zo nahthlak cin ah tua Zo tawh kisai document bangman kician taka om hi ci gen ai maw. Aman in tua banga gen napi in ah Chin pen bangci a condemn tuan lo ci mai ni, mawhsak tuan lo. En Mizote bang zong amau identity kiptak a nei khin uh hi ve maw, amau India sai ah ci mai ni, Mizo ci le en thei e. Mate, thei. En a hang a, tua hi napi in ah pawlkhat ai zong amau nangawn zong Chin ai kei le Mizo Chin cih khawng tawh kimeman nuam se uh e. En tua banga bang hanga kici lailai uh hiam, denin zong bel pawlkhat bel bangcia na gen na lawk zong kihel in maw. Neng khat a specific zaw deuh dingin a i gen theih dinga ci mai ni. En tua bang hangin tua dan kici lailai uh hiam. Amau Mizo identity khat nei khin napi in tun pawlkhat Mizo Chin khawng kici veve. Bang hang ding mawk ding hiam a kici lailai na uh ci tua. Minute 1 minute 2 ta hun la nin maw. Pu Khat Thang in hong pan ve le maw. Nang ki ip ip cuak cin. Lungdam ei le. Ahi Mizo Chin cih ciang a Kawl pau dan khan suak kei ta e maw. In tua i zak phet a pen Kawlgam lam Zomi teng mate Chin State a mi teng pen bang cia tawh hong kinah vawh nopna uh pen kilang pah maw. Tua hi na ahi dena i gen dan mah amau pen a Mizo sungah hong teng tuan nuam lo liang ahih cianga ahi zong a Mizo Chin, Lusai Chin, Hakha Chin, Falam Chin cihte pawl, nidang peka un i wan un lai peka Ba Chin le Tidim Chin la cih dante pawl a tua dan phial a amau zong a ei teng lian pen i kilem lian ding zong, Zomi, Laimi cih khong va kilem kei leng zong amau hong deih khol lo ding, bang hang hiam cih leh amau i ngimna pen a tun nang haksa ding ahih ciang maw. A tua bang dan khat a zong a Chin mah zong mi hong ciaptehna khat ahih ciang cia a Kawlte i awluan zui khat a a kici ci hin cin a hiang amau lungsim tawng taktak a bel a Mizo a vekpi man kigawm lel leng cih khat in tua Mizo siampan zong tua Tahan a siam i a dinga campaign a bawlsakna a lai atna sung khat a kigelh zong banga hih Khalkha te pen gal hang uh ahih ciang galkap din zang ding in ah hih Tedim lam Paite te pen sila zang ding cih khat tua Mizo siampa at tektek tua khat om in ah ci mawk leng amau pen hong zang nuam lele, hong zang sim, hong zang nuam in amau sungah hong teng nuam cin hi maw. In a Chin zong bel a deih luai sam ken cin ahi hangin ah ahi a Chin ci a a ultungsak diak Kawlgam lamate hong siyungna, a siyungna khat hi lel in te cih khat kei i muhna cin hi tua teng. Lungdam ei, Pu Khat Thang in a tua dan amau i muhzia khat zong bel om sam in cin maw, nai ngai ye ye a hong a bang ciak huai nopna ci ding hiam, ei kei le amau i ngaihsutna khat zong bel om sam in te tua maw taw. In tua lo a gen nuam dang im lai hia? Pu Mang Sen an mute lel lel ci. Kia, dena ka gen khitsa tungtawn a hon khat om in ci masa lam a maw. Tua mah tawh kibang in ah, in a kivalh nuam tek hi lele, ngapi in ah nganeute valh nuam. Tua leitung paizia maw, sipuai khawng zong tua dan vive mah. Minam tamten zong a neute mah tawh, a gei a kim a pam a te mah, amau mi suaksak nuam cih vive hi in ah. Tua kawmkal ah bel, tua bel amau i dena Pu Lal Duh Om a i gen tungtawn dan a kikum hi te maw. In tua pen amau mi valh nuam a, a paipai hi ci a gen di mai maw. Tua ahih manin ah tua pen ei a valh, a valh hong suah bang ci dia, a kivalh kha i hih loh ding thupi ve maw. Tua ahih teh ei a mah i cih tinten ding mah hi phot mah in ci. Lungdam ei. Ken tawm khat kong gen thei dia? Ai ve, Pu Mangpi, gen suk. Ei, ei. Tunai Mizoram pana thu hon khat om tuak in ah, a gen lian kua lian hiam cih bel zong tel keng in ah, no zong zan uh cin, i Kawlgam lam pana galtai tampi tak va om uh in ah, ei zong, ei Kawlgam lama te zong ci mai ni in ah, ei hihna tek mah zong kengto nuam in ah, kipawlna tuamtuam gentehna mah bang YMA nei khin ta uh hi in ah, a hua tengah a YMA dana ei a tek va kengto leng zong amau lem hong sa lo hi ta. Tua mah banga kipawlna nengneng khawng zong a dang tuamtuam a gentehna pong in ah a Zomi Innkuan cih dan pian ahi zong khawng zong om le zong tua khawng zong lah lem sa nawn khol lo hi pian mai. In ah dena i gen tek mah banga Mizoram ah nong ten uh leh Mizote dan nong om un cih hi ta. Ko zong Kawlgam ah kong hawh uh ciang, kong om uh ciangin ah zin bang lengla bang nong om ung mata. In ah dena i gen Mizo Chin i cih zong, Lushai Chin i cih khawng zong tua mah hi in ah, Kawlgam ah hong om kei uh ciang ko Mizo hi ung ci-in ah kihisak veva tuan kei ung. Ko zong ah le a senpi ding om lel ung, Chin na kici lo, Chin hong cihpih lel ung mata. Cih dan pian hi in ah tua kigen khat om. Tua hi in tua i tak ciangin ah, a Chin pi nei a te Mizoram nong om uh tak ciangin ah zong, no a teng zong keng nawn dah mai un la, ci hi pian mai. Tua hi in ah na pau na ham uh zong nong ken uh le zong no innkuan sungah na zang un la, ahi zongin ah Mizoram ah kizang tangpau mah hong zatpih leu cin cih pen amau gambup i deih pian dan ci mai ni, policy pi zong hi pian mai in cin, zong khialsak thei om kei ka cih nopna. Kawlgam ah zong Kawlten Kawlpau bama, official a zat ding U Ne Win te hun khawng a kipan a zong a tangtawng a kipan a zong tua mah a deih dan uh hi pian mai in ah, Mizoram te zong tua dinmun a om thei ta uh suak ahih tak ciang a tua pen a deih ta uh hi in ah, ei a va zin to a pem ta a galtaite pen zong sum zong nei a, gamdang pan a sum kikhak nengneng khawng zong om in, ei zong omdan siam khol lo zong hi mai thei. Tua mah bang a Kawlgam sung a pen kihi nia nuai in ah, a biakna zong ei a tek mah kinei takin Mizoram tun to tak ciang zong tua teng mah va hi to le lua kei ciang a, a omsate a tawh harmony kaih nawn lo. Ci khat om in tua khat piatana nu khat om tuak in tua khat za ing in ah, bangbang i ci zong dena i gen Pu Mang Sen te gen dan pian mah zong lang hi pian mai in ah, Mizoram a om teng pen Mizo dan in ah, Mizo dan in om lel un cih pen a deihna uh hi pi pen. Tua ahih manin ah, dena Pu Suan Kim bangin a gen, mata Hmarte bang ahi zong, Lakhirte bang khawng ahi zong a kivauh tumtum ta cih dan hi in ah, a Paite pau zang tampi tak zong a zang nawn khol lo. Tun Mizoram pan a hong paite bang A tawh I tawh, ID pan a A le I tawh thuat lianlian e maw cih dan hi in, tua pen a Mizoram a omten phamawhsak khol napi in en i va muhsak tak ciang a, ei Kawlgam lam context a pen nuam mawh kisa pian e. I pian i min phuak kipan a tua dan a pai hi leng bel zong ahi ding mah hi lel in, a hiang a Mizoram pan a pai pongpong pen A le I tawh a bang khat sak uh tak ciang tua bel amau gam i standard khat suak in a man mah hi in ahi zong ei a ding a lem pha lo. Tua mah bang a tua i sanggamte a Mizoram sung a a Paite pau, a Paite mi a kici te zong a tua huzap mah tawh a khimsuk nuam uh hi in, no zong identity a tua min nei nawn tuan se kei un cih ahih man a zong i lawmte zong a luphong zo pha lo a om uh hi cih bang kei bang tua tawh kizom in ah a gen nuam kawm hi ing e. Lungdam ei. Lungdam mahmah ei, Pu Mangpi. En amau zong bel tua dan mah a, a hanciamna khat uh zong bel a na om veve hi mah tawh. In Pu Khawm Pau, nang nong behlapna bum hiam, tua ciang Sia Suan, Sia Kim Pu, Pu Pau Mung. In tua nong gen ma i dotna nihna na ngaihsut khol te nong gen khol leng hoih in te mate, tua kei leh a na khat kha le maw. In den ciang i dotna a bana ding pen Zomi side lam pai ni. Zomi side lam. Tuna ni Zomi side lam lulu luai te maw. Zomi side lam. Ai Zomi bang ci a i thei a kuaman recognize om lo, recognition ci mai ne. Recognition om lo ci pen bang ci a, bang pawlkhat na gen e maw. En a kician mahmah kipawlna recognition a pia om hiam ci dotna bel tom mahmah maw. A bana dingin a en dena dotna masa pen Sia Kim Pu ahi zong, Pu Khawm Pau ahi zong, Pu Pau Mung na gen nop uh le no hun hong pe ning maw. Tua khit ciang dena tua kong gen dotna pen lut leng mate. Mizote na ahi au lamte bang hang angvan zaw deuh hiam a ci dan hia tua dotna pen. I Pu Lal Duh Hawma ina pen Chinte bang ca condemn lo gen sa lo bang a man bel a genna bel zona thlak i ci a ci sunga Zo document pen kician taka om khin ci a man gen ai ve maw. Ina man a yang a Mizote mahmah zong amau identity kip taka nei khin napi in Chin, Mizo Chin cih pen amau memat veve. Bang hanga tua len sete sese lai hiam cihte pawl maw. He, min vai bel dena i pute gen dan maina a kivauh tum nuam tek cin hi. Amau Mizote bangin bel Kawlgam lamah Bandula bang pen amau Vandawl hi ci a min maw. In Kawlte na thei lo ai cianga Bandula ci uh hi ci. In Kawlte khempeuh zong Mizo hi a ci uh ai ve. Tua danin tua bang maina Pu Zo Suan, Pu Zo Suan i cihte pawl khawng zong kei muhna bang a bel Pu Zo bang i gengen hanga Pu Zo a mai le Pi Zo am diam mate cihte pawl khawng hi na tangthu sau mahmah ci ni. In amau a Chin lampang pen ei lam sanga a na neh zawk a kimemat zawk den kei nau pen i Tahan tengin zong tampi tak na sem sai maw. Tahan tawh sumzonna i ta le na khet a kizopna khauh mahmah maw. Tuate i lawmte lam pen amau ei bang lo ina angsung na khuat mahmah uh. Tua khat zong muhsak ing. In tua khitte a Mizo gam limlim ah zong amau a Chin hi Saiha kim lam bang a tam mahmah uh maw. In hih i Chin lam pan a hong paite. Tua CNA te i a spokesperson pa uh Salai Thet Ni bang zong Saiha kim teng a teng ahi maw. In amau mun na na nak na la mahmah uh. In ei pen i tam napi pen Champhai district teng maw. Tua teng a tawm khat kiom bek. In amau i ei pen Lamka lam ci ni, Manipur lam kiom zaw in a, a Mizoram sung lian a pen ei bangci la tam khol lo maw. Tam khol lo in a, a lawmte tam zaw in a kizopna uh na khauh zaw pian veve cih khat pen muhsak ing. In tuate a Zo nahthak a veka Mizo le a Zomi cihte pawl pen kei 99 kum hiam khat Central Jail, Mizote a jail a thonggol penpen maw. Tua tengah foreign case ci ni, foreign dan a hong man uh in a, tua va om ngei in tua tengah mipil khat ci ni in thongkia khat tawh ka kikup ngei uh pen bang hiam cih leh amau, aman hong genna Zomi le Mizo pen letling hi ci. Mizo le Zomi hi letling kan hi, kan ni. No pen Zomi hi, Zomi, ko zong Zomi hi uh, no zong Mizo hi uh teh ci ei maw. Ina ken ka cihna tua hi leh, ko lama Zomite pen Chin State bup Zomi ka kici uh pen 1952 khawng hi ina, no Luseite pen Mizo a official a na kilaih uh pen 1954 ahih teh i veka Zomi hi zaw ding hi hang, ko a masa zaw hi ka cih leh, ciamnuih leh cihtak ka cih leh aman bel hong dawng thei pha kei in. Ka cihnopna ahi Bible, i lawmte a Mizote mah zong ei sang masa zo khol lo napi dingin amau na hat zaw, kithutuak zaw ci ni maw. In tua lamah amau a lamah hong henhen nuam leh i pawi lamte tawh ci ni, i ar lamte tawh bel amau na kinak zop zaw. Dena Pu Mangpi maw khat i a gen, Siamite khawng bang zong amau Hualngo lam hi na cih dan. Na kinak zop mahmah uh tua i Pu Lalduh Omate tawh maw. Cih bang dan. Tuate ro dinga Siami upa cihte pawl amau Mizo lah a kicih ding uh a Hualngo hi deuh. Ahi hang Chin pen zaza deih zaw uh maw. Cih lam pangin amau lam a tomin a kizopna khauh zaw ih ciangah amau lam pen nakpi taka gen ngam pha lo, la valh nuam veve cih hi cih maw, kei muhna. Lungdam ei. En dena point khat na gen zang bang zong bel ka thukim bilbelna ah tua CNA, CNF te i spokesperson pa Thet Ni ahi Tawngpai mau Saiha kimam na cih pen tun i tak zong a, na khat ah comment ang kigen len hi Lawngtlai District bang zong bel Mara le Hakha te tam cei bel mau vive ci hi na. En ei laibu tuamtuam a zong om in hi bang ci a, Chin, Mizo, Kuki, Zomi ci e, tua New Clan ci a e bang ci a, tua pen amau a zang kawikawi, a len kawikawi danin zong amau bang ci a hong kaih theihna amau sungah zong hon khat om ahih ciang maw. Hi a langlamte in amau a ding ngaih theih ding tua bang zong bel kei bang sansiamna khat bel nei bilbel ing. Pu Suan Kim, nong behlap nuam hia? Ka behlap nuam. Dena Pu Kham Pau in a gen Mizo pen ei masa zaw cih pen khat pen tua pen a telkhial kei kei le amau Mizo Union a ci uh bel sawt zaw. 46 pek a ci uh hi le kingalawm ngial in maw. Amau bel a huampi a missionary zong bel Mizote themkhat advance zaw. Tua ciang sang khawng zong, high school zong thuk lai, ei lam a thuk lai a masa penpen ei mah a kum 20 hiam bial khat mah amau zong high school bang advance zaw. En tua lo Mizo Union pen 46 a amau Mizo Union pan khin uh. Tua mah ciangciang pen Lusei zil lai cih khawng Shillong pan a pat uh. Tuate pawl a te, tua Lusei min bekbek tawh khempeuh pen 46 hiam khat a kikhel uh in a huampi in bel advance ka sak, advance zaw uh cih pen sang thei la ling phamawh sa keng. Tua ciang amau Seipui ci uh in a, Seipui pan a a khangkhia zaw deuhte hi tu laitaka Seipui pan deuh tengteng pen Duhlian kampau teng danin kiciamteh in a, hi Duhlian kampau teng lian pen Mizo i cihcih tu laitaka a innpite cisak se ni na. Tua lo dena i gen Lakher, Mara i cihte pen Mizoram a Lakher cin, Lakher a tam pen i kha ngel in cin. Tua lo Lai district tattata om kha in cin a tuamtuam om inteh, ei zong district va nei zo hi leng zong a kinei zo dekdek ding ni mun ina. A gen dan in 1905 kim pawl history amau ciaptehna le ei zong a tua zah a district nei zo zah ding khat a ki om in a hianga i omna dan pen kilong kigawm khawm lo ci district nei khop ding a ki na hat lo hi leng kilawm. Tua khat om in cin tua lo dena Kawlpi kima Tahan kima piatana pen lesson hoih mahmah danin ngaihsun ing. Bangci le Pi Siami pen Hualngo hi na. Tua ciang amau pen Hualngo le Lusei zong pen 1913, 14 khawng a la buai mahmah hi ve ua. Hualngo ci le Lusei. La om ina Lusei, Zomi, Mara, Kuki le Lai cia la deihtaka kiphuak a deihtaka kisakia hi na. Tua ciang Hualngo ci pen i theihsa hi na, amau Hualngo le a Lusei pen unau cio a tangthu a pen amau unau. Seipui pan tuaktuak uh hin cin ahi zong a Lusei zaw deuhte ciangin a tamzaw ina hi. Ka etnop vata tua tungtawn a ka etnop vata bang hiam cileh Pi Siami ina population lian taktak tawh a thulut zawh nading a om kei lo khat pen Kawlpi ah Tainta a tam penpen Zomi le Falam, Falam bawng, Laizo bawng le Zomi a kici te a kitam pen hi na. Tua takah Pi Siami in mun va ngah cih kei pen tua pen lam khat pana Laizo kampau pawl le Zomite i thanemna tua pen lesson hoih mahmah khat in ngaihsun ing. Mailamah thu khat la khat om kik leh Zomite in i concentration, i dimnate, i hatnate ah i lungtang puakte tui hel loin ai kei leh kamphen kul loh Zosuan Zotate in i ngaihsut theih ding tua. Tun Duhlian kampau cih pen kip mahmah khin ta. Tedim kampau ai kei leh Tedim kim kamphen kul lo kampaute bang hun ciang i hat kik ding hiam tua pen i lungngaih huai mahmah thu khat cih tua. Tua ciang ken dotna tawh a kizom veve la a sawi dektak khat ang dawng ning ei lungdam ei. Kizopna ciang khat bel na, Pu Suan Kim tua nong gen ka ngaihsut khak ka lungsim ang phawk vat pen amau Mizo Chin cia memat thei tun ei lam Kawlgam a den zong Pu Mangpi na ei identity pen hi ni un pana ong piak Chin, no Tedim Chin, Tonzang Chin cih zong wana ma ei khua tong pia i mawk in maw. En tua pen la thei lai uh e nai ngai ye ya maw. En amau a tua hang a zong a memat kawmkawm e phel tun. Tena na cih dan ma hi Kawlpi kuam teng a pen ei Zomi deuh teng le Laizo teng hi na. A yang a Mizo Chin tua Chin pen ei Zomi deuh teng nangawn pawlkhat na na pai lo om lai cia maw. A tua teng zong a huai mang thei na tua zong a mematna khat zong hi thei lai maw. A hang ci mai ni. Amau hi nai ngai i ka sa kuen sunga dinga maw. En a Chin pen a deih lo khol lo na pian nai ngai ka sa kuen ang zang thei ding uh ei ciang a memat zong hi thei maw. Cih khat mah tawh. Lungdam ei, a hoih thei mahmah kikupnate. Pu Pau Mung nang eng nu hiuhiau phei cin na gen nop om hiam? Kawlpi nei gen le nang Kawlpi nei. Comment khat hong sim leng Pu Tun Khaw Pum recommend teng tawh state a ngah zo uh hi ci Mizo ten maw. Oh, India sai ah maw? India sai ah hin. Tua Zomi le Mizo bel ka zak ngei thu khat ah in nidang a amau zong Mizo a kici hi lo pek mai ve. In i pu i pate bel Zomi tua lai pekin zong Zomi movement dena Pu Khawm Pau cih ban na masa zaw limlim in thei ing ina. In Pu Lal Renga ina independent dan ci suahtakna ngahpih khit teh a sih ding takte bang zong a politic view a et takte zong a tung ina a Zomite a langpanna tawh Mizo a leh cih kik bilbel a tua tawh ana organize hi ina kisik ci ei ve tua pen kamdawn ai phial zong ina maw. In Mizo ci lo ina Zomi le Mizo pen a deihna kibang hi ina Zomi ci leng ken i gam pen tua hi cia bek hi lo ding a Kawlgam Burma lam tampi tak huam ding hi hang. I Burma lam unaute tampi tak ei tawh pangkhawm le hang, i gam zai mahmah ding hi cih pen a sihkuan bangte mukhia ina in kisik mahmah hi cih khawng za maw. In tua bek tham lo a amau zong a gengen uh cianga Zo sunga mi om thei ina mi sunga Zo om thei lo ci Zo i cihte singtang Zo maw Zo dang Zo khuavot Zo pen tua i Zogam khempeuh pen Zo i cih pen a taktak i pu i pa Zo pana kigen zong hi khol lo ina, Zo kuama a teng diakte bang, i hih mana Zo cih a kisam hi phadeuh inah, tua Zo gam, Zo lo i cih Zo sungah mi kiteng thei inah, a hiang mi sungah Zo om thei lo. In a thu limlim ah khangthakte nangawn in zong a taktaka Mizo sangah Zomi cih pen a meaning vai in man zaw cih khawng maw. Hi inah, in ei bel ei sung ngiat nangawn ah zong a Zo dang a teng, khuavot dang a teng, khuavot a thuak zo zaw deuh i aw kampaute bang ko a Zo suan Zo tate sungah u pen hi ung bang kici liang in maw. In ahi phial zongin amau thuak zo zaw deuh ei le zong a u pen ahi mai zongin ah, in cihnopna ah, in ei a pen i lakna Zo suan Zo ta i cihcih pen zong i leitang, i omna i gam leitang pana i lak hi inah, tua i cianga Mizo sanga Zomi pen a man ding mah hi zaw hi cih pen khangthakte bangin a muhna om hi cih tua teng gen ning ei. Dam ei, comment i ei Zomi identity divide tawh kisai maw nong gen. In i dotna amau zong bel Mizo identity nei nang Mizo Chin cia a mat a me mat uh Chin khawng a mat uh pen amau i nei ngai political, bang cia advantage ci ni maw, political advantage a lak theihna uh ahihna ci ni maw. In tua cianga khat veivei bang zong ei Kawlgam bang pen recognize a bang cia state tun US bangah bang cia state tun ko Iowa i zong inah, Indiana thu, Oklahoma cia state i identity khat bel om veve maw, Iowan cihte pawl maw. In ei identity bang cia geographical identity ci mai ni. In tua pen la thei uh suak ve maw. In Kawlgam a dinga ei geographical identity pen Chin state mah hi veve lai. Ei khel zong sia in denai cih dan a self administration zong khawng, self autonomous zong khawng i neih zawh level tua deh ei titan ci mai ni maw, identity geographical a pati taka kihih to thei ding ci ni. In tua dena dotna zong bel hong pai to tan cin maw, in tua sungah huam thei ding inah, hi Zomi cih pen Mizo dana identity recognition om nai lo ci mai ni maw. Ahi hangin a kiciana kipawlna recognition a pia om hiam cih tua maw. In cheh theih dandan inah cheh ni maw tua dotna. Pu Khat Thang in pan ve le maw. Zel lo dia, lungdam ei. Amah a sak lai pai cianga nang tung kik e tua kei le. Pu Pa Mung tak kik leng a maw khe tha dong ci di ven. Hong kheng kei nong ci kha leng maw. A taktakin tua question pen bang cia question man lo khat a tuat kai ve. Zomi cih kuan hong recognize hiam ci hi dih zanin maw. Tua dan officially a kuan Zomi cih recognize hiam ci hi. A question a om phet a hi pen incorrect question hi. Minam khat pen tua a minam tena amau le amau ko tua hi ung a kicih nang le kuama kuama recognize kei kul lo maw. Ei le ei Zomi kici theih ding tua pen thupi masa ci ni maw tua pen. Ahi zongin a question a tua mai ciang a gen to hi le. A Zomi cih pen dena i gen gensa ZBC bang ngom ciang a zong Kawlgam bup tuiphum kipawlna Chin State a ding Zomi cih pen a lian mahmah kipawlna khat hong suak. Tua khit ciang zong a Zomi cih mah 1990 kum ciang a zong ZNC maw. Zomi National Congress pen hong lawhcing in tua zong pen a minam mah a kusa piu hin, bang le bang le a Zomi pen Kawlgam bup ah minam khat hi ei ciam kitheihna khat. Tua khit ciang a ZCD khawng mah zong ngom to in, 2015 ciang a tua mah zong ah Zomi cih bang om kei ci a zong UEC, Union Election Commission tena ong nolh kei hi napi om mah hi ci a, Siapi Tuan Note pawl i makaihna khawng mah tawh deihtaka na ki evidence kician tawh na kilak thei ahih cianga Zomi pen hong sang uh cihte pawl. Tua ciang a Zomi MP khawng mah zong tampi om. Tuna zong America banga ZIUSA cih Zomi innkuan kipawlna bang om ina tua i draft, minam tuamtuam tawh kisai, ko zong minam neu khat hi ung cih, UNO dong bang, bang cia thusung thei ding muna din muna kiom cih te pawl maw. Tua khit ciang India kumpi in zong lah hih Zomi cih pen bang cia India gam sunga om tribes khatin hong ciamteh uh maw cih khawng. Tuna a biakna lamah ci leng zong Zomi ci a biakna pen pawlpi bang America Zomi min pua biakna a za a sim om ding, a lian deuh a ci leng ZBCA bang maw. Tua khawng hong om ina, BWA khawng ahi zong ina, hih America gama Southern te ahi zong, Northern te ahi zong cih bang, tuate khawng tawh bang cia kizom diudeu in minam khata hong kiciamteh lua kisa maw. Ahi hang a tuate hong ciaptehna pen sanga thupi zaw pen ei le ei Zomi hing i kicih ding tua thupi pen e maw. Kua American na hihna pen American minam cih bang a taka leitunga a om a suak lo ahi ve maw. A suak tawm in American cih bang, bang cia hong piang tawm e. Idea sung khata hong piang tawm hi lo le American bang zong maw. Tun ei bang zong hia citizen ngah ken American hi ta e. I tate khawng suakin amau zong, amau le amau bang kei American hing kici kei cih dan hi. Hi-in hih minam i cih pen khatna ei le ei mah, ei le ei mah kei minam Zomi hing cih angtang taka i kicih ngam ding thupi. Pawlkhat ten na mat pongten tung ua bang kici hiam, Chin kici lo maw, Zomi kici lo pi, mah tawh a tuamtuam kici. Tuate pawl zong pen kici lo ahih cianga a kicih nanga a hanciam ciam hi zaw sawk hi ve maw. In kici hi le zong i cih tantan kul nawn lo e. Ahi hang tua a Kawlgam mat pongten i cihte khawng zong a taktak democracy deih a awng awng buang ding a, ahi mat pongten Kawlgam i mat pongten nangawn zong bang cia a paidan a man het lo khat e. Tua America khua i tun ciang na state ID khat om ziau ding, Oklahoma state ID, Florida state ID cih bang dan maw. Ei state zui a i ID om in tua sunga i minam peuhmah ki-at lo e maw. I min ki-at, i suah ni ki-at mah tawh in tua i ID number te ki-at hi ziau in. Kawlgam ah zong tun Kawl naingan yi tama pawlkhat lawmte tawh ka kigen cianga hih Kawlgam ah i mat pongten tungah lumiu le bata pen i phiat loh phamawh hi cih pen gen cih taka ka gen ahi ve. Amau zong letkhan thei e maw. In lumiu Chin, bata Khristian i cih lian cianga Yatha Buddha veka zong ticket va tan si leng pen Buddha yong mute na ong discrimination om pah cih te khawng maw. Zum tuamtuam ah lai phi leng mah tawh a yashi ahi zong a DSA khawng va phi leng zong tua pana kukuai di bata cih cianga Khristian i cih nang le ong kipe tho cih pian dan. Ahi limlim pen mat pongten tungah a ki-at pen i minam le i bata pen at ding hi lai zang lo e, democracy i tel taktak le maw. Tua hi na, a tuate khawng i mi sunga a zau gen khawng, social media khawng om gawpgawp thei in a taktak a hih Zomi i cih pen ei le ei, kei Zomi hing i kicih nang le kua dang i ong recognize ti a man ong piuh kei ding zong a kisam hi lo. Ahi hang a kisam ahih phial le zong nak tamai a thautha a kician takin om lo khin hi maw, dena i gen teng cin hi. Tua zah cin hi. Lungdam ei, Pu Khat Thang, nong